U canuscinu a Malesia, a facennu scimunito a Isola di Fimmina, diciamo, a Porto Cervo, a tutte cose. Minchia, nnô mare ghia na camurria. Mi ha rubbato cannoli, cose, tutte cose. Minchia, carichi di cannoli, t'immagini? Allora, niente, dunque io qua sono, diciamo, il comandante, diciamo, in secondo ormai. Secondo e primo, tutte cose io faccio, capisci? Sì. Passiamo allo schieramento. Allora, sono Antonio, Giovanni e Francesco. Una, due, una, due, una, due, una, due. Senta! Senta, lei è un curnutu, capìu? E pezzi di fangu! Mi rumina la vita! Mi sta facennu lavorari comu un schiavu, capisci? Ma detto. Sì, schiavi non li capisco. Tu li tratti da schiavi, non è come no. Fammi sapere che chi.